Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Совет ҫарӗн ушкӑнне Афганистанран илсе тухнӑранпа 25 ҫул ҫитнине халалланӑ асӑну каҫне хутшӑнчӗ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗ йӗркеленнӗренпе 20 ҫул ҫитет. Депутатсем иртнӗ кунсене аса илеҫҫӗ, малашлӑха тинкереҫҫӗ. Пукане театрӗ савӑнӑҫпа тулчӗ. Республикӑри хӗрарӑмсен канашӗ ыркӑмӑллӑх фончӗн арчинчи укҫапа сусӑр ачасене Килпике спектакль парнелерӗ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗ йӗркеленнӗренпе кӑҫал 20 ҫул ҫитет. 1994 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗнче ҫӗнӗ парламентӑн пӗрремӗш пухӑвӗн пӗрремӗш сессийӗ иртнӗ. Унта 47 депутат хутшӑннӑ, ӗҫе председателе тата ун ҫумӗсене суйланинчен пуҫланӑ. 20 ҫулхи истори тата малашлӑх пирки паян пресс-конференцире калаҫрӗҫ. Патшалӑх Канашӗн пиллӗкмӗш пухӑвӗ икӗ ҫул ӗҫлет. Ҫак тапхӑрта 18 сесси иртнӗ, 206 саккун, 500 постановлени йышӑннӑ. Ҫапах та чи пӗлтерӗшли саккунсен шучӗ мар. Эпир нихҫан та шутламастпӑр, кам ӗҫе закон тӑратнӑ, вӑл комитетсем-и или патшалӑх республика пуҫлӑхӗ, ӑна пайламастпӑр. Мӗншӗн тесен пире кирлӗ халӑх валли кӑларакан законсем. Ҫавӑнпа ҫав тӗллӗшрен пӑхса тухатпӑр ҫак законсене. Ҫитес вӑхӑтра социаллӑ политика тата национальноҫсен ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен комитет акӑ чӑваш орфографине улшӑнусем кӗртессине пӑхса тухӗ. Ку ыйтупа Чӑваш наци конгресӗн ваттисен канашӗ тухнӑ. Ман шутпа, ман шутпа, кунта проблемӑсем пур, чӑнах та. Пӗчӗк тӗслӗх. Ҫӗршыв. Яланах эпир ҫак пӗр сӑмах пулнӑ вӑл пирӗн. Халӗ эпир ӗнтӗ пайласа ҫыратпӑр. Ҫӗр, шыв. Анчах та чӑваш чӗлхине пӗлмен ҫын вӑл словарь те куҫара пуҫлать. Ҫӗр, так, ҫӗр это земля, шыв, шыв это вода. Халь мӗн пулса тухрӗ пирӗн? Вӑл куҫараймасть, ӑнланаймасть, куҫарма та пултараймасть. Анчах йышӑну пӗр депутатсенчен ҫеҫ килмест. Ӑна тӗрлӗ министерство ӗҫченӗсем, гуманитари институчӗн специалисчӗсем сӳтсе явӗҫ. Хӑй вӑхӑтӗнче патшалӑх канашӗ татса панӑ ку ыйтӑва. Анчах та вӑл вӑхӑтра Чӑваш Республикин урӑх конституци пулнӑ, урӑх законсем вӑйра пулнӑ. Кӑна, паллах, депутатсем хутшӑннипе нумай шутпа ӗҫ тӑвакан органсем татса пама пултараҫҫӗ. Кӑмӑлӗсене пӑсакан пулӑмсем пирки те пӗлтерчӗҫ комитет ертӳҫисем. Калӑпӑр, регион парламенчӗсем тӑратнӑ саккун проекчӗсене Патшалӑх Думи вӑрах пӑхса тухать. Статистика тӑрӑх, вӗсенчен 2 процентне ҫеҫ ҫирӗплетеҫҫӗ. Кӑҫал Патшалӑх Канашӗ йӗркеленӗренпе 20 ҫул ҫитнӗ ятпа чылай мероприяти пулӗ. Депутатсем хӑйсен тӗп ӗҫне тунисӗр пуҫне тӗлпулусем, парламент итлевӗсем ирттерӗҫ, шкулсене тухса ҫӳрӗҫ. Тӗп тӗллев – саккун кӑларакан орган ӗҫ-хӗлне уҫӑмлӑрах тӑвасси, халӑха депутатсен кулленхи ӗҫӗпе паллаштарасси. Ҫынсем ытларах чухне сесси мӗнле иртнине ҫеҫ кураҫҫӗ-ҫке, пӳлӗмсенчи ӗҫ вара экран хыҫӗнче юлать. Мускавран килекен законсене вырнаҫтарса, вырӑна лартса йышӑнса пыратпӑр. Ҫавӑн пекех хамӑрӑн чӑваш законӗсене ылмашусем кӗртетпӗр. И ҫав вӑхӑтрах ҫӗнӗ законсем тухсассӑн эпир вӗсене лайӑх ӗҫлесе, лайӑх тӗпчесе, экспертиза витӗр кӑларса вара сессине кӑларатпӑр пӑхмашкӑн. Журналистсене вара иртнӗ пухусен депутачӗсене ытларах тимлӗх уйӑрма сӗнчӗҫ. Ҫак уяв вӗсене пурне те пырса тивет. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Александр Петров. Нарӑс уйӑхӗнче ҫулсерен йӑлана кӗнӗ йӗркепе Афган вӑрҫин паттӑрӗсем пӗрле пухӑнса юлташсене асӑнаҫҫӗ. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Совет ҫарӗн ушкӑнне Афганистанран илсе тухнӑранпа 25 ҫул ҫитнине халалланӑ асӑну каҫне хутшӑнчӗ. Чӑваш Енрен Афганистана 5692 салтака ӑсатнӑ. Вӗсенчен 115-ӗшӗ ӗмӗрлӗхе пуҫ хунӑ. Тӑваттӑшӗ хыпарсӑр ҫухалнӑ, 271-ӗшӗ аманнӑ. Ҫавӑн пек вӑрҫӑ витӗр тухнӑ 131 паттӑр сусӑрланнӑ. Афган вӑрҫӑ ветеранӗсем йӗркеленӗ пӗрлешӳсем ҫамрӑк ӑрӑва паттӑрлӑха вӗрентессе шаннине палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Эпӗ обществӑллӑ организаци ертӳҫисемпе тӑтӑшах тӗл пулап, вӗсене итлетӗп. Пирӗн паянхи куна тата лайӑхрах йышӑнусем йышӑнса сире пурнӑҫра тӗрӗс-тӗкел пурӑнма майсем туса памалла. Тав тӑвасшӑн сире хӑвӑр пурнӑҫра. Ҫамрӑксем хушшине хутшӑнса, вӗсене явӑҫтарса эсир Раҫҫей Федераци граждансем пулмашкӑн, чӑн-чӑн Раҫҫей Федераци граждансем пулмашкӑн паянхи куна Хусан вӗренчен тӗслӗхсене кӑтартатӑр. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Сергей Рябчиков, Республика. Укҫи-тенкине уйӑраҫҫӗ, ҫулӗсене тӑваҫҫӗ, анчах та Шупашкарта транспорт пӗккисем ҫав-ҫавах пӗтмеҫҫӗ-ха. Ҫул-йӗре юсанин, ҫӗннисене тунин усси пулмалла-ҫке-ха, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗп хулари транспорт инфратытӑмне аталантарассипе ҫыхӑннӑ канашлура. Шупашкарӑн ҫӗнӗ генпланӗнче ҫулсем тӑвасси тата вӗсене юсаса ҫӗнетесси тӗп вырӑнта тӑрать. Тӗрӗссипе хальхи вӑхӑтра хула районӗсене ҫыхӑнтаракан шанчӑклӑ ҫулсем те ҫук, пытармарӗ тӗп архитектор. Хӑш-пӗр ҫӗрте пассажирсене турттаракан автотранспорт груз турттараканнисемпе пӗр ҫулпах ҫӳреҫҫӗ. Хула варринче те ҫурран ҫӳрекенсем валли уҫӑлса утмалли вырӑнсем ҫук пачах. Хальхи вӑхӑтра ҫак ыйтусене татса памашкӑн 2 миллиард тенкӗ ҫурӑлӑх ытла проектпа смета документаци хатӗрлесе ҫитернӗ. Кӑҫал хулари база тӑкӑрлӑкне юсаса пӗтермелле. Ҫав тӑрӑхри чукун ҫул урлӑ каҫмалли вырӑна та сармалла. Унта халь машинӑпа ирӗклӗ каҫса ҫӳреме май ҫук. Богданка микрорайона та тӗпрен ҫӗнетесшӗн. Улшӑнусем Айхи проспектне, Сӑкӑт кӗперне, Фучик урамне пырса тивеҫҫӗ. Ҫавна май ҫул хӗрринче вырнаҫнӑ ҫуртсене ишсе пӑрахмалла пулать. Апла пулсан унта пурӑнакансене ҫӗнӗ хваттерсем памалла. Ун валли 14 000 метр кирлӗ. Ку енӗпе хатӗрленӳ ӗҫӗсем пуҫланнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкар хула администрацине тата яваплӑ ытти тытӑмсене халӑха куҫарассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене татса парса ӗҫе пуҫӑнмашкӑн хушрӗ. 2013 ҫулта Шупашкарти аэропортран ҫӗнӗ авиарейссем йӗркелеме Чӑваш Ен хыснинчен 1 миллион та 400 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Кӑҫал та регионти хуласем хушшинче ҫынсене самолетпа турттармалли программӑна аталантарса Самарпа Ӗпхӗве маршрутсем уҫнӑ. Хальлӗхе вӗсем пуш уйӑхӗн 29-мӗшӗччен ӗҫлеҫҫӗ. Пӗлӗтлӗ ҫанталӑк пулсан та Самартан Шупашкара вӗҫсе килекен самолет аякранах курӑнать. Ҫӗр ҫине чипер анса ларнӑ хыҫҫӑн сывлӑш карапӗнчен пассажирсем майӗпен тухрӗҫ. Кӑмӑлӗсем аван пулни те сисӗнет. Шупашкар аэропорчӗн залӗнче вара Ӗпхӳ хулине каякансем вӑхӑт ҫитессе кӗтсе лараҫҫӗ. Вӗсен ҫак самолетпах 9 сехет те 55 минутра вӗҫсе каймалла. Светлана Аминеева нумай ҫул хӑйӗн чирӗпе кӗрешет. Ӗпхӳ хулинче унӑн чирне парӑнтарма май ҫукран хӗрарӑм Шупашкарти тухтӑрсем патне килнӗ. Операци хыҫҫӑн вӑл килне малтанах автобуспа таврӑнас тенӗ. Юрать, Ӗпхӗве самолет вӗҫнине пӗлнӗ. Нумай шухӑшламасӑрах ун ҫине лармашкӑн билет туяннӑ. Питӗ савӑннӑ Светлана Ахметовна. Ара билетӑн ҫур хакне патшалӑх тӳлет-ҫке-ха. Пӗр-икӗ сехетрен вӑл килӗнче пулать. Ксения Баранова та паян Ӗпхӗве вӗҫсе ҫитесшӗн. Вӑл унти аслӑ шкулта вӗренет. Халиччен унта автобуспа ҫӳренӗ, хальхинче амӑшӗпе пӗрремӗш хут самолетпа вӗҫет. Ӗпхӳпе Самара сывлӑш карапӗсем эрнере виҫӗ рейс тӑваҫҫӗ: тунтикун, юнкун тата эрнекун. Республика кӑларӑм валли Светлана Аликимова, Николай Яковлев. Федерацин монополипе кӗрешекен службин Чӑваш Енри управленийӗ пӗлтӗр халӑхран ҫӑхавсем сахалрах килнӗ тесе палӑртать. Тивӗҫлӗ саккуна пӑсакансен шучӗ те пӗлтӗрхи танлаштарсан пӗчӗкрех. Ҫапах ҫитменлӗхсем те ҫук мар. Кун пирки управлени ӗҫченӗсем журналистсене каласа пачӗҫ. Управленире юлашки вӑхӑтра вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсемпе пӗр чӗлхе тупма пуҫланӑшӑн кӑмӑллӑ. Тӗслӗхрен, унччен Шупашкар хула администрацийӗпе вӑрҫӑнмасӑр пӗр ыйтӑва та татса парайман пулсан, халӗ вӗсем пӗр-пӗрне ӑнланса ӗҫлеҫҫӗ. Республикӑри хӑш-пӗр влаҫ органӗсемпе вара аплах мар иккен. Ку ӗнтӗ чи малтанах транспорт министерствине пырса тивет. Пытарма кирлӗ мар, республикӑра саккунсӑр майпа пассажирсене илсе ҫӳрекенсем те йышланса кайнӑ. Урӑхла каласан, налук органӗсенче регистрациленмесӗр пассажирсем турттаракан транспорт шучӗ ӳснӗ. Вӗсем налук тӳлемеҫҫӗ, ятарлӑ ирӗк илнӗ предпринимательсене вара ӗҫлемешкӗн чӑрмав кӳреҫҫӗ, терӗ Федерацин монополипе кӗрешекен службин Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫин ҫумӗ Валерий Котеев. Республикӑри транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑх министерстви ҫак ыйтӑва куҫ айӗн пӑхнӑнах туйӑнать. Административлӑ майпа явап тыттарни те шарт сиктермест. Монополипе кӗрешекенсемшӗн тепӗр ҫивӗч ыйту – ертсе пыракан компанисене ҫӗнӗ ҫуртсене палӑртасси. Ҫуртсем хута кайиччен вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсем нумай хутлӑ ҫуртсене тирпейлесе тӑма ирӗк илмешкӗн 10 кун хушшинче конкурс йӗркелесе ирттермелле. Влаҫрисем вара ку тӗлӗшпе япӑх ӗҫлеҫҫӗ, терӗҫ УФАСра. Ҫавӑнпа та ҫурт-йӗр хӑпартакансем коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсене вӑхӑтлӑха хӑйсемех тупаҫҫӗ. Ҫуртсене комисси йышӑннӑ вӑхӑтра кайран кӑлтӑксем сиксе тухаҫҫӗ. Час-часах пӗр-пӗр ӗҫе юрӑхсӑр тунӑ тӗслӗхсем тупӑнаҫҫӗ. Кайран вара ӑна ҫуртсенче пурӑнакансен нухрачӗпе юсама та именсе тӑмаҫҫӗ. 2018 ҫулта монополипе кӗрешекенсем ҫакнашкал 18 ӗҫ пӑхса тухнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Николай Яковлев. Чӑваш Енре ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 100 ытла пушар тухнӑ, вӗсенче 26 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Иртнӗ эрнере ҫеҫ Патӑрьелӗнче икӗ ача ҫунса вилнӗ. Инкек пуласран асӑрхаттарас тӗллевпе пушар хуралӗнче ӗҫлекенсем рейдсем йӗркелеҫҫӗ. Унта паян пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хутшӑнчӗ. Пушар кӳрекен инкек ытла та хӑрушӑ. Ҫавӑнпа ҫӑлавҫӑсем ҫулталӑкра ял ҫыннисемпе темиҫе хут тӗл пулса вут-ҫулӑм хӑрушлӑхӗ пирки астутараҫҫӗ, тимлӗрех пулма сӗнеҫҫӗ. Пушар тухсан пӗр тӑхтамасӑр ҫӑлавҫӑсем патне шӑнкӑравлама ыйтаҫҫӗ. Паянхи куна пирӗн республикӑра 130 пушар тухнӑ. Ҫак пушарсенче 26 ҫын вилнӗ тата 13-шӗ аманнӑ. Вот. Улттӑмӗш февральте Батырский районта пирӗн икӗ пӗчӗк ача ҫунса вилсе карӗҫ. Вот. Ҫавӑнпа та инспекторсем кашни кун, выходной кунсенче те ҫӳреҫҫӗ килсем тӑрӑх. Ҫанталӑк сивӗтме пуҫласан чылайӑшӗ килӗнче ӑшӑрах пултӑр тесе кӑмакапа, тӗрлӗ электрохатӗрпе усӑ курать. Вӗсемпе ӗҫлемелли тата хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнманран уйрӑмах хӗлле пушар шучӗ ӳсет. Ҫавӑнпа инкек таврашӗ ан тухтӑр тесен кашнийӗнех асӑрхануллӑ пулмалла. Ӑшӑтмалли электрохатӗрсемпе усӑ курнӑ чухне хӑрушсӑрлӑх пирки шутламалла. Вӗсене розеткӑран кӑлармасӑр пӑрахса хӑвармалла мар, ӑшӑтмалли хатӗре ҫӗрӗпех ӗҫлеттерес ҫук. Килте ӑсталанисемпе пачах усӑ курма юрамасть, асӑрхаттараҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Пурне те каласшӑн асӑрхануллӑ пулма, кӑмака та хутнӑ чухне ачасене хӑвармалла мар пӗччен килте, электрооборудованисемпе те усӑ курмалла питӗ асӑрханса. Пушарнӑйсен ӗҫӗ ҫӑмӑл мар. Вӗсен час-часах инкекпе куҫа-куҫӑн тӗл пулма тивет. Анчах чашлатса ҫунакан ҫулӑма вӑхӑтра сӳнтереймесен хӑшӗ-пӗри ҫӑлавҫӑсене ӳпкелеме тӑрӑшать. Чылай чухне вара ҫакӑншӑн ҫын хӑй айӑплӑ. Ҫакна пурин те астӑвасчӗ, асӑрханулӑх пирки манас марччӗ. Олеся Русакова, Сергей Рябчиков, Республика. Паян Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ савӑнӑҫпа тулчӗ. Республикӑри хӗрарӑмсен канашӗ ыркӑмӑллӑх фончӗн арчинчи укҫапа сусӑр ачасене Кӗлпике спектакль парнелерӗ. Уява йӗркелекенсем сусӑр ачасене ӑш пиллӗн кӗтсе илчӗҫ. Пӗчӗк куракансем меллӗ пукансем ҫине вырнаҫса ларнӑ вӑхӑтра сцена ҫинче Эревет ушкӑн чӑваш халӑх юрри-кӗввине шӑрантарчӗ. Савӑнӑҫлӑ уява Хӗрарӑмсен канашӗн ыркӑмӑллӑх фончӗнче тӑрӑшакансем пуҫларӗҫ. Вӗсем сусӑр ачасем валли ҫакнашкал мероприятисем йӗркелесе час-часах савӑнтараҫҫӗ. Ачалӑха халалласа марафона пуҫарса яма май килнӗшӗн те хӑйсем те чунтан хӗпӗртеҫҫӗ. Ҫыннӑн ҫитменлӗхне курсан, ӑна мӗн те пулин кирлине курсан пулӑшма тӑрӑшни. Ҫакӑ пирӗн хальхи пурнӑҫра питӗ сахал тӗл пулать. Но пур пирӗн ҫам пек ҫынсем, вӗсем пурне те пулӑшасшӑн. Ачасене те, ҫитӗннисене те. Уйрӑмах ӗнтӗ пирӗн питӗ ачасене пулӑшас килет. Вӗсем хӑйсене ытти сывӑ ачасенчен уйрӑм ан туйччӑр, ыттисемпе пӗр тан туйччӑр тесе тӑрӑшатпӑр. Вӗсем пурте хӑйсен пӗлӳне аталантарччӑр малалла. Ачалӑха халалласа ыркӑмӑллӑх марафонӗн пӗрремӗш тапхӑрӗ паян пӗрремӗш хут Чӑваш патшалӑх пукане театрӗн ҫӗнелсе юсанӑ ҫуртӗнче иртрӗ. Ҫӗнӗ сцена ҫине артистсем «Кӗлпике» спектакль премьерипе тухрӗҫ. Эпир ахальтен мар ӗнтӗ Кӗлпике юмаха шутласа илтӗмӗр, мӗншӗн тесе вӑл Кӗлпике хӑйне те телейсӗр тесе шутлать. Анчах та пурнӑҫра вӑл ялан пурнӑҫ пӗр майлӑ пымасть, вӑл лайӑххи те пулать, япӑххи те. Вӑхӑт ҫитсен телей вӑл хӑех ҫаврӑнса кашни ҫын патне. Ҫак шухӑша маншӑнпа ачасен те шутласа илмелле. Ҫитӗннисем те паян чылайӑн пуҫтарӑнчӗҫ, вӗсем те ӑнланаҫҫӗ пулӗ шутлатӑп. Пурнӑҫра вӑл телей укҫа-тенкӗ ҫинче ҫеҫ мар, хамӑртан та ҫав тери нумай килет. Ачасенчен нумайӑшӗ Кӗлпикене вуланӑ та, телевизорпа та пӑхнӑ, анчах артистсен ӑсталӑхӗ пӗчӗк куракансене Кӗлпикепе пӗрремӗш хут паллашнӑн евӗрлӗ ҫӗнӗ туйӑмсем парнелерӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Рахимова, Николай Яковлев. Пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирпа тепре пуличчен. Чипер юлӑр.